Love etu la kobole mon jai, Nagamese te koise koile toh morom etu hi olai. Grace, mercy, love, English te toh alag alag ase, hoile bi moi toh love la kobo, Nagamese te koise koile toh ekta word hi olai, etu tinta words la bi Nagamese te toh morom etu hi olai. Toh morom etu la hi ami aji evening kobole mon jai. Etu love, the word love, etu toh hoile bishi dangor ekta word ase na. Etu love toh hoile bishi dangor ekta word ase, aru etu toh bishi ekta powerful word ekta ase. Etu morom, etu English pra love, etu karne bishi dangor aru bishi powerful ekta word ase, aru etu toh hoile bishi takat la ase de, bishi takat laga word ekta ase. Ketia ami khan yate Bible te sai kena ja time te bi Isor pra ami khan te greatest commandment dia toh hoile ki thakise koise koile toh Matthew chapter 21 verses 37 and 38 te ami khan clearly pra tate likhi na ami khan dikhi pai. Tate koa toh hoile, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind," etu koina ase. Second commandment yate 38 te ki koise koile toh, "Love your neighbor as yourself." Na, 37 te koa toh, apna laga Jisu Prabhu Isor ke apni la pura mon di kena, aru pura, ami la pura atma pra, aru ami la pura mind na, etu ami la bhabna kura jaga, etu khan sob pra Isor ke morom kuribi koa ami khan etu dikhi ase. Yate sobse pra Isor pra toh ami khan side pra tai ke ki lagi koise koile, our love na. Ami khan laga morom toh hoile Jesus pra koa toh hoile tai ke pura mon aru bhabna aru pura atma pra tai ke morom kuribi ena koa toh hoile Isor pra toh hoile ami khan laga love, ami khan laga morom toh hoile sobse pra etu lagia ami khan pra etu dikhi ase. Sobse pra agi aru sob pra bi na, tai ke morom kuribo. Khali ami khan la kotha pra nohoise koile toh, ami khan khali bhabna pra nohoise koile toh, ami khan la action pra nohoi, hoile bi sob pra na, sob pra tai ke pura di kena tai ke morom kuribi, etu koa ami khan pra dikhi ase. Ami khan manu khan toh hoile, kitiaba toh hoile ami khan mon bhitor te toh eku bi morom nathaki na, mon bhitor te toh eku bi morom nathaki, hoile bi just by word, khali moikhan laga word, ami khan la mukh pra hi toh ami khan morom kuri koina ami khan pra koi. Nohoise koile toh ami khan, kina kobo, hosa laga ami khan la mon bhitor te morom na, morom thakise koile bi ami khan through action pra dekhai dia napara laga na, ami khan laga morom toh hoile ena thaki. Hoile bi yate Isor pra koa toh hoile, tai ke fully na, tai ke completely pura ami khan la mon di kena, mon pra tai ke morom kuribi etu koa ase. Yate heart na, mon etu heart ena koa time te toh hoile, etu heart pra ki ai koise koile toh emotional na, mon bhitor pra toh ami khan la etu ki ai koise, emotional. Sometimes ami khan ekbar ekbar toh ami khan kandibole bi mon jai na, mon bhitor te bhabna kuri kena thaka. Aru ekbar ekbar toh ami khan toh hoile gussa bi olai jai. Ekbar ekbar toh ami khan ke bhal, aru ekbar ekbar toh ami khan ke biya, etu nisna feelings occurs na, etu nisna feelings toh hoile ami khan la heart, ami khan la mon bhitor pra etu ahai. Yate Bible pra koa toh hoile, our heart is the source of life na, ami khan laga heart, ami khan laga mon chang, etu mon toh ki ase koise koile toh ekta life karne, life laga ekta source ase koise. Ami khan laga jivan karne ekta source ase, ami khan laga jivan karne ekta root ase na, root, ekta root ase ena koise. Proverbs chapter 4 verse 23 te likhi na ami khan dikhi ase, "Above all else, guide your heart, from anything you do flows from it." Yate likha toh hoile, sobse pra na, ami khan laga heart, ami khan laga mon chang ke guard kuri kena rakhibi, hohai kuri kena rakhibi. Ki toh ahai na, ki toh olai opor te, etu sob toh hoile ami khan laga mon bhitor pra, etu ami khan laga mon chang pra ola ase de koina Proverbs te yate ami khan pra chapter 4 verse 23 te ami khan etu dikhi ase. Whether good or bad na, bhal hobi aru biya hobi, suruwat toh ami khan la heart na, ami khan la mon chang pra start hoi. Etu tu hoile ami khan la life, ami khan karne ekta root ase, ekta source ase koa etu dikhi ase. Ami khan Isor ke morom kuribole karne, nohoise koile toh manu khan ke morom kuribole karne bi yate pra hi ami khan start kuri na. Ami khan laga mon chang, ami khan la heart pra hi toh start kuri. Etu karne, etu toh hoile biya bi bhal bi sob tate pra flow kuri, etu pra moikhan bhal pra ena guide kuri kena rakhibi de kuri na yate Isor pra koa tu etu karne sobse pra source na etu root pra shuru hoi kena tai ke morom kuribi de, tai ke love kuribi de koa ami khan etu dikhi ase. And the second, with all our soul, na, with all your soul. Ami khan la pura atma, na, ami khan la pura atma di kena tai ke morom kuribi de etu koa ase. Etu matlab tu ki ase koise koile toh, Isor pra toh hoile ami tai ke morom kura toh unending love na, ami khan pra tai ke morom kura toh ketia bi khotom nohoa laga morom kuribi de koa laga, yate love your God with all your soul na, tai ke ami khan pra morom kura toh hoile ketia bi nacharibole laga, naharabole laga morom kuribi de koa laga etu ase. Ketia ami khan muri jabo, muri jaise koise koile toh ami khan breath, etu saas bi ban hoi jabo, saas loa bi ami khan stop hoi jabo, aru ami khan la heart beating kura na, ami khan la mongjang tuk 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 kena thaki, etu bi nohoile stop hoi jabo, sob stop hoi jabo, hoile bi sob toh hoile thanda hoi jabo, muri jabo, hoile bi ki jinda thakibo koise koile toh our soul na, ami khan laga atma, ami khan la soul etu hi toh hoile jinda hoi kena thakibole ase. Etu karne yate God wants our relations with him for last forever na. Isor pra toh hoile tai ke pura atma di kena kile morom kuribi na koise koile toh, Isor pra toh hoile ami khan laga, Isor aru ami khan la duijon laga relationship toh hoile hodai din thakibole karne etu morom toh hoile ami khan khun mongso te ena harai kena ena muri jaise, khotom hoi jaise koile bi ami khan la atma toh hoile jinda te thakibo. Toh etu atma bi hodai din tai logote relationship toh hoile thik pra ena thakibole karne ketia bi muri jaile bi Isor ke morom kura toh hoile khotom nohoi kena thakibole karne ami khan laga pura atma di kena tai ke morom kuribi koa laga etu dikhi ase. Aru yate thirdly, and with all your mind na, and with all your mind ena koise koile toh mind toh hoile etu ase, ami mind toh ami khan puila bi moi koa nisna ami khan chubole bi napare na, touch kuribole bi napare, ami khan dikha bi nadikhi etu mind toh hoile bi, etu mind toh ki ase koise koile toh ami khan pra bhabna kura laga jaga na, ami khan etia apni khan ki bhabna kuri ase etu bhabna kura la jaga te koi mind toh. Our mind is like a very powerful tool in our body na. Aru etu mind, ami khan laga etu mind toh ki ase koise koile toh ekta bishi powerful tool, ekta powerful hatiyar nisna ase koise ami khan la etu mind toh. Aru etu toh bishi fast na, bishi speed. Ami khan yate thakile bi ami khan la mind toh ifale ifale sob te ena berai thaki. Bishi fastest ase koise etu moikhan la mind toh 5G nisna na ena ase koise. Toh etu mind pra toh hoile ki ase, ami khan etu mind etu thik pra work kurise koile, ami khan la mind etu bhabna kura thik pra hi ami khan ke work kurina thakise koile, through etu mind pra hi ami khan toh hoile dangor dangor problems khan bi ami khan solve kuribole pare. Aru dangor dangor etu decision khan bi ami khan lobole pare. Aru ami khan la mind thik pra ena work kuri kena thakise koise koile hi ami khan toh hoile ki ase, dangor dangor cheez khan ami khan discover kuribole pare na, ami khan janibole pare aru bujibole pare. Etu karne yate Jesus pra koa toh hoile yate ami khan laga mind te na, ami khan la yate toh hoile har kisim ami khan pra dangor dangor bi bhabna kuri kena thakibo na, har kisim ufale ufale sob ena bhabna kuri na har kisim ena ami khan la mind te thakibo. Hoile bi etu khan sob pra bi age te na ami khan la bhabna toh tai ke highly bhabna kurina na, ami khan la mind te etu khan sob bhabna pra bi sob opor te hoile tai ke highly pra tai ke respect kuri kena, tai ke bhoi kuri kena, tai ke bhabna kuri kena thakibole karne ami khan ke yate koa toh hoile ami khan la pura mind pra tai ke morom kuribi koa laga etu ami khan dikhi pai ase. Second commandment ami khan ke koa toh hoile to love your neighbor as yourself na. Yate koa toh hoile ami khan la neighbor, ami khan osor te thaka manu na, dusra manu khan ke ami khan nijor kinaka nijor ke morom kuri, etu nisna takhan opor te bi morom kuribi. Ami khan la osor te thaka, ghor osor te thaka khan, dusra manu khan opor te bi nijor te kina morom kurise, etu nisna morom kuribi, etu koa ami khan dikhi ase. First tu hoile tai ke morom kuribi ena koise. Aro second te koa tu hoile dusra khan ke ami khan nije kina morom kuri etu nisna morom kuribi koina Jesus pra first, second commandment New Testament te dia ami khan etu dikhi ase. Second Corinthians chapter 13 verse 13 te bi ami khan dikha tu hoile, "But the greatest among is love." Na, sob pra dangor wala tu ki ase kuishe koile toh morom ase koina yate Apostle Paul pra likha etu dikhi ase. Etu nisna etu morom kotha tu hoile love na, etu morom word tu hoile bishi ekta dangor wala, dangor ekta word aru ekta powerful word ekta ase. Hoile bi ki ase kuishe koile toh ami khan manu na, we human being toh hoile ami khan misuse kuri di na. Etu ki morom ke ami khan thik pra nabuji, ami khan thik pra etu morom ase koina ami khan etu nisna ami khan morom nukuri. Ami khan toh manu ke, moi apni ke morom kuri ena koi, hoile bi muk pra ena koi dina ami khan etu manu khan ke aru ami khan pra morom kuri koa manu ke aru ami khan pra jokai di na. Ami apni ke morom kuri kena koi, ami khan pra koa manu etu khan ke aru ami khan pra spoil kuri, tahan ke biya kuri di. Ami apni ke morom kuri ena koi, hoile bi tahan laga jiwan tu hoile khotom kuri di, tahan ke morai di. Etu nisna na, ami khan la pastor pra hodai din koa nisna, manu tu hoile morom kuri bole karne ase, saman tu hoile use kuri bole karne bana ase na, hodai din yate sir pra koi thaki na. Ami khan manu tu hoile morom kuri bole karne ase, saman khan, jinis khan tu hoile use kuri bole ase ena koi thaki. Hoile bi ami khan tu hoile opposite na, sir pra koa nisna. Saman ke tu ami khan tu morom kuri, aru manu ke tu hoile ami khan use kuri na, etu nisna. Last month ami yate internet te ena go through kuri na thaka time te last month ami etu dikhi paise. Uttar Pradesh te thakise etu tu hoile farm na, watermelon laga farm koina, watermelon ami khan pra kha, etu la bagan dangor banai kena thakise. Banai kena thaka tate la farm na, tate la owner, etu farm laga owner pra tu hoile 4 years girls na, 4 saal etu chukri chutu etu ke ki ase, pathor pra etu ita pra lui kena mari mari kena etu bacha ke tu hoile morai dise. To reason tu hoile ki thakise kuishe koile to, etu bacha pra tu hoile watermelon tu ekta pluck kuri dise na. Etu watermelon, etu khabole laga etu fruits tu hoile ekta pluck kuri dia karne, ekta olai dia karne, etu la gussa pra ita lui kena etu bacha ke mari mari kena, small little girl na, chutu maiki bacha, tai ke hoile morai dise. Just for fruit na, ekta khabole jinis karne etu ekta innocent, eku bi najana laga bacha, tai laga life lui dia etu ami pra dikhi paise. Aru recently hi tu hoile 13 year, 19 years maiki aru 23 years mota, tai jun tu hoile shadi kurise na, shadi kuri kena thakise. Shadi kuri na thaka tu hoile ki ase, maiki pra tu hoile etia tu tai laga mota ke, tai pra nijor pra bhal pai kena, tai pra nijor pra khushi pai kena shadi kura laga etu husband, tai laga nijor laga mota ke tai pra poison khilai dise. Poison khilai kena mota tu tate morai dise. To reason tu ki thakise kuishe koile to, etu tai la mota tu hoile, etu tai la maiki pra olop na chutu educate kuri kena thakise de. Maiki tu olop dangor educate kurise, aru maiki pra olop chutu tu hoile mota pra educate kuri kena thaka karne, tai jun ena laga lagi kuri kena, ena maiki pra ena poison khilai kena tai laga mota ke ena morai dise koina duita ena incident na, ekta toh khali khabole laga cheez fruits karne ena bacha chutu ke morai dia laga, aru ekta toh tai jun major te ki misunderstanding hoise najane, maiki mota tai jun major te, hoile bi mota toh tai pra bi chutu ena less ena educate kura karne maiki pra poison khilai na morai dise koi kena yate tai jun pra, tai jun toh hoile bishi khushi pai kena, tai jun toh hoile ekjon ekjon ke morom kuri koi kena, tai jun ena agreement kuri kena shadi kura last te ki ase, maiki pra nijor laga mota ke morai dia laga etu thaki na. Etu nisna yate enaka laga ekta love, etu nisna morom tu hoile Isor pra aha laga morom nohoi na, Isor jani kena morom kura laga morom nohoi. Etu tu hoile eni khun mangso phale la na, eni khun mangso phale laga, eni ami khan dikha time te wow koina bhabna kuri kena khushi pai na, chalo koina ena na, mon khushi pa time te bishi ena kiba thaki na, etu laga ekta attraction eni kobi. Example, etia ami khan sob pra jani bole true love, hosa Isor laga morom ami khan logor te thakise koile toh, hosa laga morom tu hoile kina thaki kuise koile, example na, yate quotation ke dikha tu hoile, yate ekta flower bhal pra ena bloom kuri kena ase na, sundur koina bloom kuri kena ase. To ena travel kuri kena ja time te na, ena berai kena ja time te, etu flowers dikha time te, kun pra etu hosa pra morom kuri, etu manu pra tu hoile etu flowers ke toh pani dhalibo na, pani dhali kena puk khan ase na nai koina sai kena, nohoise koile puchi ja khan etu leaves khan phelai kena bishi ena take care kuri, hosa pra morom kura manu toh. Hoile bi eni na attraction ekta. ekta, ini wow koina bhabna kura manu toh bhal ase koina mon bitor te eku nai hoile bi chukru para dikha ke ini wow koina bhabna kura manu toh jai kena, wow, etu flower toh iman bhal, moi khushi paise koina pluck kuri kena etu flower toh tai para lui di ena koi na. Etu pluck kuri kena lui dise koile toh etu flower toh hoile ki ase, lasting nohobo toh etu toh. Ini tai toh ena koina puji kena ini muri jabo. Hoile bi etu toh just attraction, etu toh ini ekta attraction la ase. Hoile bi age te koa nisna hosa laga morom kura manu toh hoile etu flower ke pani dhali di kena na, aru buk khan ase na koina etu bisari kena phelai kena, aru etu puji ja khan leaves khan phelai di kena, aru bi etu para bi aru bhal ena bloom kuribole dibi koi kena, etu hosa laga morom para toh hoile ena kuri, ena kuri. Etu para love aru attraction na, etu major te differences ena ekta ase. Etu karne yate John chapter 3 verse 16 te bi ami khan bhal para dikhi ase. Isor para toh hoile ami khan dunia manu khan ke bishi morom kura karne na, tai toh hoile ami khan dunia manu khan ke bishi morom kura karne Baba Jehovah para tai laga ekta ekla thaka ekta bacha chukra tai toh hoile ami khan karne pathaise. Ami khan karne pathai kena ami khan ke bachai dibole karne tai la bacha toh hoile pathaise. He love us, tai para morom kura toh hoile ami khan ke sob toh hoile tai para ami khan ke morom kura karne tai Isor toh etu dunia te aise. Sob toh hoile tai sacrifice kura toh hoile ami khan ke morom kuri dia karne na. Tai nijor karne nohoi hoile bi ami khan karne. True love toh hoile etu ase na. True love toh hoile ki ase koise koile toh ami khan para dusra khan ke khushi kuri dibole karne na, dusra manu khan ke benefits kuri dibole karne ami khan para kam kuri dia, etu true love ekta ase. Hoile bi attraction toh ki ase koise koile toh, ini wow wow bhal ase koina muk te koa toh ki ase koise koile toh, nijor ke labh hobole karne, nijor te hi khushi pabole karne, nijor laga benefits hobole karne kam kura laga etu ekta ase koise. Hoile bi Isor etu dunia te aha toh hoile tai karne ekta bi kam kura nai. Kile tai ami khan ke morom kura karne, ami khan karne tai sacrifice kuri kena ami khan ke bachai dibole karne tai para true love toh hoile ami khan ke dikhai dise. Etu nisna tai para ami khan ke kina morom kuri, etu nisna tai ke bi ami khan morom kuribi, aru etu nisna dusra manu khan ke bi nijor para, nijor ke kina morom kuri na thaki, nijor la gaon mongso te jiban te etu nisna dusra manu khan ke bi morom kuribi koa laga etu ekta ase. 1 Corinthians 13 te ami na puribo, tate bhal para clearly para ami khan sapha para likhi na dikhi ase. Morom toh hosa laga morom toh hoile ki ase na? Aru etu morom thakise koile toh ami khan kina thakibo koi kena, aru morom toh ki ki ase koina tate bhal para ami khan sapha para etu likhi na ami khan dikhi ase. Etu nisna aru etu morom na, Isor laga morom jani kena, Isor laga morom ami khan opor te thakise koise koile toh ami khan dusra manu khan karne bi ami khan bhal bhabna kuribole paribo. Dusra manu khan ke bi ami khan ke kiman ami khan ke galti kuri kena thakile bi dusra manu khan ke ami khan forgive kuribole, maaf kuribole para laga mon ekta thakibo. Ami khan ke etu Isor laga morom toh hoile ami khan logor te ase koise koile toh dusra khan karne bi na, dusra khan ke bi madad kuribole karne laga mon ami khan ke olabo. Dusra manu khan ke dibole karne laga mon ami khan ke olabo. Aru Isor laga morom ami khan la mon te ase koise koile toh tate khushi ase aru shanti ase na. Aru ekjon ekjon logor te bhal para ena relationship, ekjon ekjon te bhal para ena kotha kobole thakibole karne mon toh hoile olabo. Etu karne morom toh hoile everything ase na. Morom toh etu sob ase. Yate 1 Peter chapter 4 verse 8 te koi kena ase toh, "And above all, love each other deeply, because the love cover all a multitude of sin," koina likhi na ase. Yate koa toh sobse para ekjon ekjon ke na deeply para ena morom kuri kena thakibi. Kile koise koile toh, etu morom para toh hoile galti khan bi sob toh hoile ena cover kuri di koina. Aru same Proverbs chapter 1 verse 12 te bi ami khan etu dikhi ase. "Hatred stir up strife, but love covers all sin." Yate likha toh hoile hatred na, manu ke khushi napa, manu ke khin laga, etu para toh hoile ki ase, hatred stir up strife koina ase. Yate toh laga lagi arguments na, laga lagi bishi ena kotha olabo. Hoile bi morom, hosa morom para toh hoile ami khan la galti khan, ami khan la napungja weakness khan bi sob toh hoile ekjon ekjon la ena cover kuribole paribo koi kena ami khan yate Proverbs te bi etu likhi ase. Etu nisna ami khan Isor laga morom toh hoile hosa para ami khan jani kena, Isor laga morom toh hosa para ami khan lui kena thakise koise koile toh, jodi na ami khan ena thakise koile toh, ketia bi ami khan dusra manu khan osor te jai kena, Ekjon manu te thakam te ekjon aro ekjon manu te thakam te ifale la ena jai kena dusra manu napuncha laga, dusra manu laga weaknesses, kamzori khan ena ami khan ketia bi kotha na koi koi. Hoile bi instead ami khan toh hoile etu ami khan lokai di na ami khan etu ke cover kuri koi kena yate ami khan dikhi ase. Etu pra morom pra toh hoile ekjon ekjon ke girai dia laga nohoi, hoile bi lift up, eta ekjon ekjon ke uthai dia laga etu morom ase koi kena etu ase. Etu pra yate ami khan 1 John chapter 4 verse 16 te sai kena ja time te Isor toh hoile morom ase koi kena ase toh. Toh kun hi toh etu morom nai, etu toh hoile Isor laga nohoi na. Kile Isor toh hoile morom ase etu koi kena ase. Etu karne ami khan until and unless na ami khan Isor laga morom hosa pra ami khan laga jiwan te ami khan pra experience nohoa tak, ami khan pra najana tak toh hoile ketia bi ami khan ena manu ke morom kuribole karne ami khan naparibo na. Isor laga morom hosa bi ami khan life te experience kuri kena ami khan pra jani kena thakise koile etu morom pra lui kena ami khan dusra manu khan ke ami khan share kuribole paribo. Jetia ekbar ena moi bi bishi bhabna kuri na na, ekbar biya pabole phale bi ena bhabna kuri kena ena bishi ena disturb hoi kena thaka time te, jetia Isor laga morom toh hoile ami khan la family aru Isor laga morom pra ami la jiwan opor te kina bachai dise na, aru Isor laga morom toh ami opor te kinaka ami opor te hohai kuri dise koina ketia ena bhabna kuribo, bhabna kura time te ami pra dusra khan manu ke bhabna kura, biya bhabna kura toh ini ekta zero na, chutu ekta hoi jai. Etu nisna na, ami khan la life te first experience Isor la morom hoa pichor te ami khan dusra ke bi ena share kuribole paribo. Ekjon ama pra ami ke koise, hodai tai pra koi thake, mota loa ketia bi apni galti na kuri lobi de. Hosa pra mota, true love na, apni ke hosa pra morom kura etu mota ke lobi. Ena loise koile apni family bhal pra thakibo, ena koise. Ena koa te moi tai pra ena koa pichor moi bishi study kurise, moi bishi bhabna kurise. Yate kunuba ama khan toh aru yate kunuba young ama khan toh hoile experience hoi kena bi thakibo pare. Moi pra eni study kurina moi la bhabna toh hoile, jodi moi shadi kuri kena jaise na, if jodi moi true love hoi kena, hosa laga morom, moi Isor laga morom jani kena, etu morom pra moi dusra manu khan ke bi na, moi la husband ke bi na morom kuri kena jaise koile toh, khali ami pra toh hoile, moi la mota ke hi toh morom kura, etu toh eku kam nai na. Nijor laga mota ke kinaka moi pra morom kuri, nijor laga ama papa te kinaka ami pra morom kuri, nijor ke ami pra kina morom kuri, etu nisna ami laga aunty aru ami la uncle, ami la mota laga bhai bhoni didi na, tai laga relatives khan bi etu nisna ami morom kuribo lage na. Etu hi toh ekta true love ase. Aru khali moi pra moi la mota ase koina, tai la ama papa didi bhoni khan ke hisab na kuri kena, tahan ke toh eni ena phelai di kena, khali mota ke hi toh morom kuri kena thakise koile toh, etu bi ekta selfish love ase na. Etu bi ekta nijor karne toh bhabna kuri na, dusra khan karne bhabna nokuri na morom kura laga ekta ase. Aru ama khan bi yate, jodi ami chaise, moi laga aunty na, moi la example loi na koi ase, moi la aunty bi, jodi hosa pra tai moi laga mota ke, tai la bacha ke na, hosa pra tai morom kuri koise koile toh, tai laga mota ke kinaka morom kuri na, ami ke bi ena morom kuribo lage na. Jodi tai pra aru tai la bacha khan ke morom kuri na, moi ke morom kura nai koise koile toh, etu aunty pra bi, tai bi ekta selfish love ase na, napungcha laga ekta morom ase. Etu nisna moi ena study kuri kena thaki. Etu karne ami khan, khali ami khan pra, ami khan logore thakibole laga, ami khan pra mota ke hi toh nohoi na. Nijor laga mota la ama aru baba, didi bhoni khan ke bi na, nijor la mota ke kina morom kuri, nijor la ama baba ke, family ke takam de kina morom kuri. Etu nisna ami khan bi ena morom kuribo lage. Aru aunty khan side pra bi nijor bacha ke kina morom kuri, apni laga nyamya ke bi, apni la daughter in law ke bi etu nisna exact morom kuribo lage. Ena morom kurise koile te duita ena ekelogte ahi jaise koile toh tate bhal pra ena thaka jai. Etu hi toh ekta true love ase. Toh ena alag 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 ena thakise koile toh etu toh Isor laga morom toh nai. Ami khan la mon bhitor te na kile love pra toh sob cover kuri ena koise toh. Biya bi na, misunderstanding hoa bi, jhagara hobole thaka bi na, alag hoi jabole thaka bi, sob toh morom pra hi cover kuri ena koise. Etu karne aji evening ami pra encourage kuribole mon jai toh, ami khan sob bi toh hoile Isor laga morom etu experience kuri kena manu ke bi etu morom share kura para laga ekta Christian hobo de koina yate khata pra Isor la kotha koi di ase. Kiman jon pra hunise, huna khan sob opor te Isor pra asis.